Duarbagori abangke non lo kasiksak thektiklo, tahun ningkan ko-an pen mane kekhang non-i abangsi non ke aphrang kedamtang abangke Bokajan alongsi puridunlo MLA kethur abangke. Ta non abangke larphak si latum ning oi ningduklo, latum abangke hala Rongmongve ason tahun lasi ning oi ningdukpiklo lapen non vang election abang thuke, rat atum abang la-an aning ke-oi-e apak a-candidate aphan chinine, komatsi nangthui ma athe mane akimi pinak mate Howraghat ke Phuloni ta. Howraghat damlongle pin atum ta rong aso atum dukpik lang Phuloni pu chinine Howraghat. Anke non abangke angring abang lapenlo, APHLC pen ke Sarkiri Rongphar pulo, ke Congress pen ke Joyram Engleng nanglonglok ta thek ta ho. Lapen la non kedobom BJP abangke Dorsing Ronghang chelong pute Dorsing Ronghang lo mate. Lasi chinine pin ta itum ke vote kejokdunvek nangkokpo. Laso aputhak ason ni. Chinine pin pen vote pi ma pipe ba komat aphan kachongvai. La non neli along pen kaningjeji pu abangke lahenlo, emethang alongsi kedo si kimi. Akelo konat ajakat ni pu abangke chininamde. La emethang achingki kachethan alongsi kimi nangji. Seta, lahenlo. Seta la vote kepi nangkok pulo, inut le inut. Vote ta laso aphanlo. Ante Congress aphan pi ma, J.I. Kathar, APHLC ma, mate BJP. Ahokpet Congress pipo. Congress pute anke Joyram Engleng ke konat amonit ta nangtoi pulote Joyram Engleng aphan pute nangli vote mane chinine pin ta pidetpo. Pidetpo neli ke. Ko-an tong, hai rem no. Hai rem. Terang sangho. Te nangli non thu abangke, MLA abangke hai rem pusitame, kehai aling tame, kerem aling tame, ta itum rongso abangke, Howraghat along kedam nangkokpo bo Phuloni. Te nangli Howraghat damlonglo ma Phuloni? Terang sangho. Damlongle, damlongle apotsi damlongle, ja alam abangke, kemesen alam abangke, methang vote kepi abangke la rongso kethang chinok nelo. Pinoi de pira. Pipidet de pasangkok lang. Ante mo hala. Ithan abangphu atumsi chinipo ke. Ante mo hala MLA ahem namji pute ha Howraghat an dam thekji ma thekthe. Duk la, rong, atum dam thekji. Rong aso atum ke di. Oh. Rong aso atum abang hedi. Agari motor ta kachinide nanglang. Poisa chohang namji pute pulo. Longnai ma, longnai ma. Komat pen ha Howraghat helopiklo abangke, itum abangke. Hala birth certificate amahang kethek de. Lake hala. Caste certificate pen danglok. Oh. Longle patta pen danglok ta Phuloni si dam nangpo ta hong ke. Koson nangke. Lake leadership atum dak dolo ke. Keklem kedam atumsi dopo ke. Latumsi bang hongkha enponpo, latumsi saponpo ke. Seta la non kedamtang abangke Bokajan tibok hepo itum ke hala Numal Momin along damre ta dudu mati ke non ke Howraghat he la-an kelo ke la-an tangka abangke rongso atum abangke damlonglelo bo akai ta la a-leader atumsi damlong chot pu nangnak lo bo. Anke laso ateng pute di. A-leader atum inut banghini si Howraghat dam thek chotpo. Anke rongso abangke paphi le paphi lepo anke la leader atum cho-et lepo pu nangnak lo bo. Laso ateng pute ke rongso atum abangke vote pi pen le avelo. Banghini bathom avelo bo. A-leader abangke di Howraghat damji. Madu a-leader tame. Apo klem nangnelo. Lang nangnelo lake. Accha, nangli chu kedamtang abangke sarpimar abangke hala self help group pen 10,000, 10,000 pipo la cheque pulo meeting Howraghat an akelo dam nangkok lo ke di. Kalite dam nangkok lo ke di. Kalite. Nangli mane lapu jano chu sarpimar atum ke la-an akelo Howraghat kedam ke di. Mane aphu arting etlo ta ho. Ante laso ateng te pinsomar ta hadak la-an akelo kedam ke aphu arting aji. Bus kachethap he. Lasi, nangli abangke nangli phu arting ma arting te ma pinso ta. La nangli chethak tha. Howraghat la-an akelo. Non ke homosti abangke Howraghat si puridetlo ta Duarbagori ke. Dolamara ta bisi koi ke. Nangli phu arting ma arting te ma. La-an ke helo kedam. Non ke Howraghat lo ta ho kapuriji. Arting po abang. Mane ke-un atum do, ke-un-e atum do. Congress pen Joyram Engleng chinine pin ta vote piji pulo, dei. Ante hala APHLC J I Kathar aphan abang ta chinine pin pen kopi athe lo vote pipedet. Ba BJP aphan ta chininelo bo. Chinine pin la BJP aphan ta. Ante chinine pin amonit aphansi, jeba chinine pinlo de, Dorsing Ronghang ticket nanglong te laphan abang vote pipe, Sarkiri Rongphar aphan, J I Kathar amonit lo, laphan vote pipelo. Banghini aphan ta nangli chininelo pulo bo. Te la chinine pin Joyram Engleng Congress aphan kopi athe lo kepipo. Hala banghini aphan le pipe pute. Laso aphan kaningje kangtung abang ke Congress along abang ke lake Dilong pinang nangraplo ke. Ladak chetheklonglo, Roton Ingti pinang klemlo ke akam abang ke. Ladak theklong pamelo. Ante ake Roton Ingti ke ladak pen nangthurdundelo tang hunong ke. Oh, lake thur tamang e laso Roton aphan abang ke to, hala pharlo abang ke ne chinidundelo. Isnai repak arjan alokot abang ke lasi. Pharlo amonit aphan ke jokret ke di bo aron mensi kelang popo. Halaso aphan matha thek nangpo. Ante mo aphrang abang ke la ekdom episo iso abang chejor-et non amuk ante tamuk puthot lake. Chotla. Lason kap, lason hadi. Lason rat abang kethan kimi ne ke Sixth Schedule pulo J I Kathar henlo. La aphrang nangli kaningje te. Laso ateng te J I Kathar mansi pinangpo di. Ekdom ehem arit pirthe, emethang akhi adat ekdom longle phelak te Sixth Schedule, jakong power bari bithung pute. Ako J I Kathar aphan pithu the nangli abang ke. Kipipe kalilo, kamatha abang ke tovar kadokave ta lake lang abang ke Congress along abang ke la pinaklo ke charjap abang ke. Aphrang lake klanglelang, theklonglelang, alam abang ke lake CPIML, ADC ahut si theklong chotlo. Ante hala kethom de. Chipavirlo. Ta, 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 chipavirdet mati. Kopi apotsi chipavirdet athe abang ke ante ADC oso chihing theklong mati. Esami ningjelang he. Ta, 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 ningje no. Abang ke laso alam abang ke CPIML, ASDC pulo, itum chingrum ra pet na pu. Oso arjan theklong mati. Oso arjan theklong pensi non abang ke ha putola pa ladak chekak no mati. Anke la do ba chekak abang ke ladak kejokdun abang ke kolo kelang hala ke kaskom. Hala ke phurkimo lo, phurkimo ASDC abang ke dam-etlo de. Lang-etlo. Seta non ante hala Sixth Schedule ke jakong horang lo, lo emethang chari nai ta Sixth Schedule an ke me ta nangli abang ke vote pipe. Lapen non ningkan BJP abang ningkan ko-an lo kachari ningkan krepho. Ante BJP mansi nangli ta rengbomlo te, ante kopi athesi BJP abang vote pipelo. Non anta ali puduli lahe a hospital pen nanglok a school BJP loksi nangkeram nang nang ante BJP abang kopi athesi vote pipe pulo hala Joyram ticket nanglonglo te Congress aphan vote piji pulo. Kopi athe lo BJP aphan vote pipe. La non aphan chot tebok terai aphan chot. Aho. Pet alam abang ke Roton Ingti abangsi van ke. Delong hala nanglitum along pen. Hala te kelang damlo pulo tangte. Okay. Ladak ilong theklonglo. Ante la ningkan, lapen ante la ningkan krepho abang ke he nangli. Ningkan krepho ke Roton akhi tong kecho ma, mate BJP akhi lo nanglisi BJP pen ningkan krepho ne dolo pute. Kopulo abang ke kanghon mai ke. BJP aphan to ningkan krepho kanghon ma, ma laso aphrang Roton aphan to Congress aphan to kanghonpo. Non nangrapbomlo. Lake sorsar morsar thave lake. Porphit sitame kehon ke Congress si dokok. Laso apotsi ne ke hire dokok. Kali lake aphrang lo non ke ningkan krepho BJP pulo mati. Ke BJP pen long nangnaklo bo la non ke. All Karbi Anglong arat ta. Karbi Anglong abang ke lake methang arleng arong abang ke lake kalanglo lake. Keduk lak ta. Kali ti la non lom Arunodoi ta BJP lo bo. BJP lo, apharman dali, sini, dei non he, Ingti pibom ta. Osomar ma kala nan non la ali puduli do-an ta ningkan krepho ke BJP si pibomlo. Dei, laphan tong BJP aphan tong vote pi ma, mate hala Roton Ingti kerap ahut. Nangli abang ke, nangli ling doverlo mati, chetengne undetlo. Halaphan tong puthot vote chipi ma Congress aphan, mate la ningkan krepho BJP aphan nangte. Kolo abang si kadorkar lo non. Non kator adorkar, nai alam abang ke lake katibok abang ke havar along abang ke cherai thek nangpo. Labang ke pi nangpo, kelang damlo pulo tangte. Ite kacherai ke Congress ta cherailo bo. BJP ta cherai nangnaklo mati. Ako J I Kathar ta Sixth Schedule ke kacherai nangnaklo. Lasi kacherai kethek ne komat a-party abang nangte, nangli kematha abang. Kacherai nang la Ingti Kerasing ke ro na rele ke miret po chongdat bom di longbompo. Amut pi ke. Ha non abang ke nangpilo, akejoi kejoi pen pilo. Akejoi kejoi ta pilo. Pa nangtheklongpo hala. Labang ke akejoi kejoi ta pilo. Ha non langno. Anke pu amlo pute ration non keron mon pu pu he. Anke sa pimar hidun pu pu. Inut pen bang ko-an. Anke la-ansi kehangji keduk atum aphan ke ko-ansi poisa dopo ante. La arju thek nanglang. Ha of date of birth aho. Ason ason. Apiso so kedodun mengi pinang do bo. Ite lama thapi nangpo. Congress ahut ron ma ron ne tel. Son Arunodoi ta sang dali amuk tamuk Congress ahut ron ma ron ne. Kipiji pulo remdet apotlo. Remre son latum si pilappo. Lake. Apharan pilap ke. Lake ningje unlo lake. Latum ke hailo pute. Pi ta pilo, dilong ta pilo ke. Ko-an ne sorsar sedet ke. Pilaplo, dilong ta vanbom, vanbom, vanbomlo ke. Vanbomlo. Lake ahok alam abang ke. Dilong ta chetanglapji pulo ke. Ake Roton ta ako athe pensi ningjeji. Aron ri pute ningje longle ke. Anke konat ne Modi, konat ne sorkar chini lake. Ita la non kitab odong J.I. Kathar ke Sixth Schedule mane imit lake det lo. Lake det aphan ke keduk kelak hemi jangre ketik kevar tophan aphansi chinghon nangpo. Lake det chinghonlo, osomar chingkoi bup ma. Laso aphansi kipudam keduk kelak aphan. Lake tovar phelengji aphan abang ke Roton Ingti si aphrang dam-etlo. Lake ningje peme. La non kedun abang ke muthe kerap unlok puchot. Achoi chingchoi lamlo pulo tangte. Pinang an dolo. Chobai nanglitum lam tha he. Lang nang pame tha. Hai unlok pusi. Ne pu chitin ko. Lake ningje ke. Tela. Neli lam papleng la. Anke lam abang ke chington kokkok nangji. Anke minister konat akehelo kelak pusitame, nanghonpo konat ne akehelo ving atum pusitame, dak emethang local dolo. Itum akethe muchot, chini muchot, bang ilang ponpo. Ilangli pulo tangte daksi chidit chikorpo, laphansi pu nangpo. Nangtum nangklem pima nangklem pipe, nangklem pino, kipu nang bang ke areng areng masi aron pensi, lasi la nangli nangkelang aphan abangsi non kevangtang, la non kevang abang ta. BJP nangkelang ver, ningkan krepho nangkelang, sonthot BJP aphan nangpahai ma. Mante BJP abang ke nanglang thekthe pu to, Congress aphan to vote piji ma. Mante J.I. Kathar aphansi vote piji ma pusi ini kacharju alam he mane. Party kethom. Angbong. Kalite lapu alam lo, non nangli kamatha abang ke neli chinilo di. Mane korte bang thom lo, Karbi Anglong arat abang ke pahuman kanghon, pahuman nang nalo kerap pahuman lo. Seta election along abang ke kehai ke inut verji bo. Ini, lake hemi pijang repi upelo lake. Keduk kelak upelo ador sudah. Seta, ya, inut ekta verji kehai. Dei, Congress ma, APHLC ma, BJP ma, lake thom verji. Kehai alam abang ke lake remon hai no. Ripak arja. Ripak. Nangli ke ripak ha. Ripak. Ke ajumo video di pulon te. Benglong tong ubo. Te la ningkan krepho nang nang la BJP ningkan krepho sitame hala pensi arnai phai pibom. Ite laso ateng te penap penap di pemang ke hala Arunodoi papi nanglo bo nangli hem asor pen. Hala sang dali ta paron nangnelo bo. Ako la Dadhora hospital ta pachepondet nangpo BJP to. Chok ima chok ke. Pachepon lap na. Pilo. Hala soron ben pulo te ke pathik pulo tangte pilo ante dilong tangte. Hala dak pasulong le langroi pensi dam nangpo. Lale ke ningje nai pulote. La langroi dam mo la. Hala dak ko-an last ingte khas. Ningje damlo pulo tangte so dilong ke Roton Ingti si ning, akam klem pholo lo bo. Akam klem lo ate langroi patiroi na. Akaprek adilong tiroi na. Lake Roton Ingti si selam lo lake. Vote kejok pensi kehai pensi. Kevang bo. Lan ali racham lang bo. Ite la J.I. Kathar ke kitab lo, anke akitab pute anuttin ta school le dunvek nangji. Laso akitab joilut thekser te inut a-student ke kete. Ne kepajut ke lapu henlo, non asorkar ke BJP pulo, nangli ko-an, nangning angge no chibhong no ipiso so pen ke di All Karbi Anglong arat ke di. Apiso so ke bang Arunodoi longver nangji pu di. Dali longver nangji hala Ingti lapen Sini pulo. Ipiso so abang ke tanong te bang BJP ma ke vote jokvekpo latum ke non na. Anke la pini anam pinsomar atum abang ke kopulan ke vote ke chethakdak lepo, ante laso abang ke apiso so atum aphan abang ke koson abang ke lake. Komatsi haipo, mane chepari un-e ma un ma. Vote abang ke jok rapen nangpo he, BJP te pinangso BJP. Dei. Ba Congress te pinangso ta Congress. Ako J I Kathar aphan J I Kathar pu he. Laso abang nangli paklar thekji ma. Pinangso chekak kedet ma chekakvekpo. Laso alam abang ke lake mane hem isi pulo tangte dorapet nangpo, keduk kelak pulo tangte lake chematha pame nangpo lake. Kecho ni kehan phuli isi pun te. Kopusi vote kebha kethak thu lang te. Laso aphan ke lake nahok dam dik ti uda pinso mar to aphan che kakha bo bo. Nang ke lapu dammo, ne ke lapu dampo. Pu athai avelo lake. Lam abang ke kejokji pulo tangte itum keduk atum abang ke kamatha nangji aron ke lahenlo. Hala pu nang kejok non, ha pu nang jok non pu tangte poisa isak ke bak ni nang ta ho sarbura. Lapu ke kam kali. Ning isipet pensi dorapetlo pulo tangte ningke lake ilongvet si abut thaipo. Ipakvet. Ipakvet abut ke hai pu abang haihelo. Ilongvet ta pensi jok rapet te hai ta haipo. Kachethak ke inut poisa nangpi nangpi abang aling si ne kedun pu pu lak adetji. La ipak non hem isi ipakvet ipakvetlo he. Pakkep le do, pangkoi le do, ta pinangso pulo tangte lake pak nang pidet nangpo. Chethak a komat lo ante ke pudamji ke ante lake pudam thai avelo lake, methang di chipudam nangpo. Lake methang haidetpo lake. Puam di kalilo lake un nangpo lake. Mati pinangso kachekak nephan ke bu nangjok non, ha bu nangjok onri. Pu a election kejok abang ke pinangso ke lapu ke pudam thai avelo lake. Lake pinangso lo mute kejok te jok rapet nangpo, pidi pi rapet nangpo. Kali Terang sa mane neli matha mane arlosomar abang ke di. Arunodoi achiklo jo vang longverlo mati di. Tangka longverlo. Mane apinan alam kroikre det na pu alam lo. Apinan chohai vedi det na pu alam lo ti. Apinan alam arjuji pute pulang ke lake. Apinan alam arjuvek nangpo lake. Te laso te te. Apiso kroi ma kroikre ma laso video ke ne arlosomar aphan ne arju thupo hedi. Apinan alam arju nangpo. Apiso alam ne charju nangpo. Charju siroi nangpo. Ake lake. Ningje damlo pulo tangte Naidu akarphu kejar dam abang ke. Lake epharthi bom, ephar reng-etpo. Lake chepathi thidetji aphan reng-et te reng-et. Thilot thilot pu nangpo lake. Pinangso ke ephong ke lahenlo. Lake dorapet nangpo. Dorapet nangpo lapen jok rapet nangpo. Kalang lo. Lake ahok alam lo la. Mane non neli chini-etlo nangli kaningje ateng ke hedi, nangli kamatha choklo he. Seta non nangli abang ke akaprek aparty aphansi vote piji pu nangnaklo. Seta la nanglitum hem neli ni abang ke non BJP sorkar mansi tangka longbom. Ason ason sok sang. Dei, Arunodoi pen nanglok he. Dali sali pulo. Nangli tem ini ke kroi ma kroikre ma. Ke nangli ke anu kaprek masi vote piji pu. Neli pailong he. Neli pailong abang pulo tangte lake Arunodoi punon. Alam abang ke lake on pension ta long ale. Laso apharman abang ke party pu. Lake. Right. Mesenlo pilo. Sitame ha lake form ahut pensi kelong damlo lake. La non abang ke pi abang ke ja sorkar kedo aling si pipo lake. Lake ahok alam lo lake. Komatne kehai abang aling lasi latum akam apus longpo. Latum si ronpo bak. Te laso video ateng pote. La episo so, arloso an abang ke BJP aphansi vote pipo, pinsomar abang ke vote pipedetji nangnaklo BJP. Halaso alam abang ke lake BJP aphan. BJP aphan pipelo bo vote abang ke. Halaso alam lahenlo neli ningje-iklo. Sar atum ho. Alam abang ke neli ningje-iklo. Nanglitum halaso kamatha damlo pulo tangte. Lake keningje dam abang ke, kabahak dam abang ke, nanglitum kematha dam puchot. Apiso so atum aphan ke, hala kedok da nangjok noi, hadak jok noi, hadak pi noi. Pu aphan ke pudam kali. Eke pinsomar aphan avarsai pi pute ala Arunodoi pen nanglok puson he arlo sarpimar atum ason pute. Pinsomar aphan ta avarsai pi ret pute he achiklo jon vang dorma sap pi pute BJP aphan vote pi ma. Asolam abang lake avarsai langchet tiklo. Kalite BJP atum nangchechakpo. Sarpimar ason dak ta Orunodoi achiklo jonvang 1000 pipo. Sarmar atum aphan ta. Poisa rot nu. Ba ason ason he. Kalite inte kemesen alam lo lake. Nangchechak pute. Nang em, oh, lapu he. Oh, all in all. All in all pen ke nangpi pute thane lo. Vote pi ma. Kipi kipipe abang ke pachetang un lapdedetlo. Pachetang un-elo. Nahok asorkar le do sitame develop aphan matha ite pachetang un-e te, ipe ba, apiso sunu abang ke Orunodoi longverlo pute BJP aphan vote pi-etlo nangbo ante. BJP aphan he. Oh, nanglisi pachetang un-elo pute mati. Ehem ipiso suli longlo pute kachetang atenglo bo. Ante BJP aphan vote pi-etlo nangbo. Ma kopisi. Oh, la kachetang an pilap mo. Te laso ateng de. Ta det aphan ke chinghonhedetpo. Ati nanglisi pulo mati. Oh, det aphan chinghonhedetpo. Jongsi piso iso aphan chinghon thekthe pute det ke kevirlo. Lale matha non. Ante, det kevirlo. Ante det tong the ma, la hem isi isi akethe la. Hem isi kereng bomlo bo nong ke. Orunodoi longlo. Dali, ingti, anke nong kevang abang ke jangthu ta pi ta ko. Ako 9000 ta pi, 50000 ta bang nangchechak bomlo BJP abang ke. Lasi det tong the ma, hem isi kereng tong kethe po. Lake nangli, nangkothai abang sarpimar ma, arloso ma, sopinso ma la-an vele. Ahok alam nangpuji ke. Chingnek memeji. Sami lahelo det kethenei pulo tangte lake. Itum abang ke lake bari bathung. Bang ke nangkekom nangkomlaplo bo. Anke ilitum abang ke chelang amde chikun un-e la keduk lo, keduk lo, keduk lo, keduk. Ante laso ateng te. Kamatha dam pulo tangte lake CPI(ML) nangpahon ha. Ako hala nangkachari kelang damlo non ke ilitum aphan power kelong abang ke la. Ante sarpimar to ason thaksi. Pudam-iklo, konane angti, konane chohang chore ke sarpimar atum adi ta ho. Oh, nang lake sarpimar atum along pen lo lake. Ante det kacherai pute, det kacherai, non komatlo det kacherai akangtang ne ke APHLC ma, Congress ma, BJP lo. Nangli det kacherai henlo. Akethenei te, laphansi vote pi pute. Nga chinidak pulo tangte, la-an abang lasi. Party atum ma. Oh, kopi a-party la atum ma. Kevang atum party la kedo athip atum, kamatha dam abang ke, la vote piji pu neli pulo mati di. Aphrang ipu damlo, Kaskom, Kaskom ke Congress, Congress apotsi non abang ke, der Hemprek nangji pulo. Hemprek ke sarpimar atum lo non abang ke, PRCC pulo mati di. Jongsi miyong chot lapu te kachesong pok lake. Kedun. Kedunlo. Labang ke. Lake bari bathung, longle phelang, hem rit, kachoboche ke, kechong tonpo. Apisor pondetpo, matha dam jap ta en ke, halaso ahut pen, la non lamlo. Kali ya. Pudamlo pulo tangte non ke, kopi, lake nahok ta election along kopi thurthelang. Party lo nangli, klangthelang. Chethenei. Boya ka, nai pu tangte lake PRCC lo. Lake PRCC pensi ASDC lo. Kejokji jokji abang ke lake chipudam dok un-e. Kehai nangji pu tangte non abang ke ripak arja. Hai nangpo lake. Ripak arja. Hala pen pu-iklo. Nanglitum pu-iklo. Komane angti nangpivok. Ang asang longji. Laso alam kali. Party lo ning party ning kachethe ke lake. Kali, non neli ne paso ni. Paso ni angthek abang ke Congress hai lo. Hadak lo. Anke non ke abang ke PRC ke lake. Nahok ta klam longle. Phir avi lake keduk thektik. Nahok atheklong chirum churek atumsi PRCC. Lake konat lone ili matha damlo. To ante laso video ke ingtonlo nang mane laso ateng pute di. Hala APHLC lapen Congress ai abang ke, nangli la hini angbong si vote piji pulo. C lapen Congress ai abang ke, nangli la hini angbong si vote piji pulo. Ante lapu te hala nangli ni, penap pen abang ke Orunodoi ta tangka pa-endun nangnelo. Dali. Dei, ingti ako kopi miyong te si abang ke. Dali, ingti, sini. Lason thom ke ingtonkok nang. Chokji ma chok ke. Anke, sini. Anke BJP aphan vote pi nangnelo. Alar abang ke hala Congress pen APHLC aphan vote pi nang chokji ma. Lake puriar chok. Kali ingti sini ako. Hello, kopi puriar miyong te? Chok. Orunodoi. Dei, self help group a-loan son het do-an ta nanglitum hem ini lo, ba ipei lo latum abangke, penap pen nangpipelo dei, longle patta ta nangpipelo. Dei, ajat ta BJP pen nangpipelo. Alar abangke, vote abangke Congress lapen APHLC aphan jong, chokji ma chok ke. To putha he. Lana de bi pikok vote pavedetpo, pinangkokpo. Arlosomar atum ke, non ako keduk kelak atum ke, kenangji kali, ke lahan laso lo. Ateng vote, nanglitum neli ni si haidetlo po, chupen ni lama keduk juji. Kelak. Ke atum non ke non neli ke, mo kaningje ma ke vote isi pen te nangli bi nangdundelo, arlosomar atum ke. La non nang ta. Keduk lasi kelak atum ke lahan lo. Keduk kelak. Keduk kelak pulo lake. Bon.